Número 4. Prueba soviética RDS-37. Para demostrar el gran poder que tienen en cuanto a armas destructivas, los militares soviéticos no se quedaron atrás, por lo que decidieron crear y poner a prueba su bomba de hidrógeno RDS-37 en el año 1945. En dicha fecha, un bombardeo Tu-16 se encargó de llevar a la bomba a una altura de 12 kilómetros sobre el suelo, pero en pleno vuelo, el equipo de radar falló y el cielo se nubló completamente. En un principio, los soviéticos tenían planeado lanzar la bomba en algún lugar cerca de las montañas, pero en el último momento que tuvieron que radicar la decisión final. Accede al enlace para ver el video al completo y síguenos para seguir recibiendo más contenido como este.